Ahoi, uus nädal käes. Ma näen tohutult vaeva, et seda content'i toota, sest see on sellise töömahu juures ikka suht keeruline teiega siin neid saateid toota, aga ei ole hullu. Ma annan endast parima, nii et ei pea ilmselt ka järgmine nädal pettuma. Küll ma midagi räägin teile. Aga tahtsin rääkida sellest eelmise nädala Jarise videost ja sinalt tuli tohutult palju küsimusi, et kas see klient on nii rikas, et ta maksab kõik selle 3 päeva tööd ja 60 tõmmet ja tohutult testid kõik kinni. Ei, see ei ole nii. Klient tõi auto ikkagi konkreetse hinnakokkuleppega ja kuna uus mudel ja meil endal ka huvitav ja hea õppida seda tundma, siis Dünos on see võimalus olemas ja kuna me ise omame Düno pinki, siis see privileeg, et me saame seal toota meie enda tuuningu, mida siis järgnevate klientide puhul siis kasutada, siis kogu see arendustöö ei lähe kliendi rahakoti pealt, nii et selle me kanname ikka ise. Välja arvatud juhul, kui on selline ainueksemplar ja väga suurelt modifitseeritud mootorid, turbod, asjad, siis töö maksab täpselt nii palju, kuni aega kulub. Aga kogemuse pealt võin öelda, et suurusjärgud on ikka alati ennem teada. Aga kui teid huvitab, palju siis teie turbodiislile või turbobensukale jõudu saab, siis kindlasti ma tahan näidata teile Malorti arvutis, et meil on kodulehel olemas selline indikatiivne tabel. Lähete meie kodulehele racetune.ee, valite sealt ülevalt chip tuning, vali auto, valite siit oma automudeli ja mis teil siis huvitab siin? BMW, Volkswagen Golf, tavaline, näiteks Malorti lemmikmudel, valib siit endale, valib siit endale mudeli ja siit saate ka näha, mitu hobujõudu siis Stage 1-2 juurde annab ja alati kui tundub, et ei, seda ei ole piisavalt, siis uskuge mind, siin tabelis ei peitu kogu tõde. Siin tabelis on reeglina selline standardautole standardturvaline lahendus, aga kõik tahavad alati rohkem ja me teame, palju konkreetsele mudelile on mõistlik ja palju sinna juurde saab ja mida selleks muutma peab auto juures. Siis saatke Malortile email, hea meelega vastab, pakub, sest et tal on ka piisavalt juba kogemust, et oskab juba kaasa rääkida, nii et ärge häbenege email'e, me ikkagi vastame email'idele, ikka meil vastame ja telefonile ka, nii et ei ole hullu. Aga lähme näitame siis teile, mis meil töökojas on vahepeal juhtunud ja vaatame, mis täna on kevade esimene päev. See tähendab seda, et täna on 20. märts, siis ma saan teile näidata, millega ma ise tööle tulin. Et keda huvitab, siis ma saan teha sellest autost ka saate ja võib-olla ka räägiks pikemalt sellest meie võidusõiduautost, Godzillast, kiirendusautost, mis seisab hetkel garaažis ja me ei tea, mis temast veel saab. Aga kollane auto sõidab ja kollane auto sõidab ikka väga hästi. Läheme siis nüüd garaaži, räägime siis Tõnniga. No nii, vaatame järgi selle asja. No Kaspar, mis teed jälle? Tule hakkasin vesimetat peale panema nüüd. No see vesimetanol on nagu mingi igapäevatöö juba. Ma ei tea, kõik autodest on liiga kuumad kapoti alt. No aga tegelikult selleks on põhjus ja me oleme teinud kõvasti reklaami ka, milleks seda vaja teha on. Aga mis sellega veel kaasneb, mis sa teed üldse? Mis asi see on üldse, mis auto see on? See on Audi S5, 245 kilovatti ja kompressoriga. V6. V6, teeme vähe jõudu juurde, aga sellel on mingi häda siin, et tuleb ennem kui hakkab jõudu tegema, siis... See on siis õhkvesi radikas kompressorile, et praegult on ta selline pisike. Ja päevi ka näinud? Päevi ka näinud kindlasti, jah. Ja selle paneme vähe pirakama. No nii, näitab meil mis see küll ka. Oot, sellise. No aga võta kotist välja, pane siia kõrvale, siis kõik saavad aru, mis võrdlusmoment on. No. Terve nina on täis radikat versus pisike. No vaat see on, et see tuunimine ei ole alati sedasi, et nüüd keerame kõik keelad põhja, tegelikult peab silmas pidama seda ka, et kas kõik
kas kõik jahutab, midagi ei leki ja kas on vaja midagi veel teha raua juures, et see oleks kõik turvaline ja püsiks koos ja tuleks ka mingi tulemus, et kõik oskavad siit neid kompressori ratted oskab igaüks vahetada. Jah, siin ongi juba vahetatud see ratas. Ahah, keegi tegi ära selle töö juba. Jah. No aga siis sa muudkui töötama ja rohkem ei sega ja siis kui on ilusad jupid külles, siis räägime edasi. Nüüd alga, teeme. Davai. Lubasin BEM-ist rääkida siis, kui BEM-ist on midagi rääkida ja kui nüüd vaadad siia kapoti alla, siis üks toru hakkab välja hiilima siit või. Nii et mis siin oli plaan? Väljalase tuleb poritiibast välja, siis võetakse mootor lahti. Ja miks seda tehakse on selleks, et siia läheb vähe tootlikum õlipump. Karteri põhi võetakse lahti ja võetakse ära siis need õlipihustid, mida meil siis sellel konkreetsel mootoril vaja pole, kuna see sõidab etanooliga ja ainult 400 meetrit ja milleks seda õli seal niisama pritsida ja samas siis õlisurvet maha lasta nende pihustite kaudu. Meil on vaja seda survet nüüd saaledele, sest et autol on ikkagi natuke üle 1000 hobujõu ja õlitus on väga oluline, aga ma olen saanud peaaegu kõik mehed mul rääkima. Põhimõtteliselt iga mees siin töökojas on kaasa rääkinud oma projektidele, rääkinud, mida nad teevad, aga mul on Tõnisega alati nagu hambaarsti juures kanguta seda purihammast välja. Tõn, mis sa nüüd teed? Tööd. Mis tööd teed? Töövahendite. Aga sa teed tööriista? Tööriista. Okei. Ma saan aru, nüüd ma ammustasin läbi, ma ennem ei teadnud, mida Tõnis siin teeb, aga ta teeb siia selle sama BMW-le kapoti alla teeb rakist, et ta saaks põhimõtteliselt riputada mootori üles ja nende õlipihustite eemaldamiseks ei ole vaja siis mootorit maha võtta. Aga ma tulen siia tagasi, kui siin on natuke asjad rohkem lahti võetud. Siis kui BEM on üleval ja natuke lahti võetud, siis räägime siis, mis selle autoga teeme ja milleks me seda teeme, nii et ma ei tea, kes seda BMW-d alt pole näinud, no BMW fänne on meil ilmselt kõige rohkem, ma ei teagi ilmselt mõnda muud automarki, kelle omanikud meil kõige aktiivsemalt ei kommenteeri ja kes kõige rohkem ei küsi, nii et tundub, et see on Eestis vist mingi kultuses, staatuses, aga sellele konkreetsele autole on pandud siis Toyota 2JZ, nagu ma rääkisin teile ühes teises saates ja näed, siin on alt on natuke lahti võetud. Aga ennem kui ma siit mootorist räägin, ma tahan teile näidata, milline eks BMW välja peab nägema. See on tegelikult, see auto on nüüd restaureeritud ja siin on TH400 käigukast. M5 reduktor, siis 740 tagasild oli vist temale alla pandud siia üldse. See küll osutus veidikene laiaks, aga pole hullu. Custom poolteljed. Nüüd siis on ka auto saanud endale varjukinnituse, mis on naks praegu värskelt värvitud. Seda näppima ei hakka, aga pidurdusvarjukinnitus sai sellepärast tehtud, et see, ütleme siis, puutepunkt oleks õiges kohas, ta oleks kõige tugevama koha peal ja samas tuleks tange sees ka normaalse koha pealt välja, nii et see on siis valmis, see ootab seda, et saaks stange paika ja stangele õigesse kohta augu tehtud. Ja siis tuleb siia toru, mis hoiab seda varju ennast ja kaabeldus, väike hoop, kus siis salongist vari avada ja loodame, et seda ei ole vaja teha selline emergency stiilis, et sul on külg ees ja sa oled risti või katusele minemus või siis murule ja tõmbata lahti, vaid selleks, et fiinišis pidurdada, säästa pidureid ja esirattaid, mis tegelikult sellel autol võistlustel on üldsegi skinnid, need on need õhuksed rattad ja nendel ei ole mõtet nagu selliste piduritega, mis on sellel autol siin ees, nagu täiega peale pressida, sest et need esirattad lähevad plokki ja siis palju õnne, kel võistlus ongi läbi. Aga Tõnn, räägi siis meile, mis sina teed siin siis. Sina, ma sain aru, et lisaks sellele õlipumbale, mis me rääkisime, vahetame, sa oled siin veermiku hakanud lammutama. Mis teed? No praegu õlipann alt ära võtta, kuna õlipump on selle all kinni ja ma ka likvideerime siis ka kolmialused pihustid ära, õlipihustid. Jaa, neid pihusteid ei ole enam vaja, kuna
meil on vaja seda õli saalte vahele, mitte sinna kolvi alla jahutamiseks, mootor sõidab etanooliga ja ainult 400 meetrit, nii et täiesti mõttetud tükid seal. Samas, et saada õlipann kätte, ma saan aru, täies pikkuses on vaja lõhkuda siin vähe veermikku. Veermik laiali alt sillatala alt ära, mootori riputas ilusa kraanaga siia ülesse, nagu ma teile eelmkord rääkisin, et teeb sellise eritööriista, et see on isegi reguleeritav, et ei ole ainult selle mootori põhine. Ja siis õlipumba vahetab ära siis tootlikuma vastu, mida ma ka teile mainisin, et siis suurel pöördel oleks siis saalte vahel ka midagi. Aga kus see õlipump on, Tõnis? Ahaa, näed, siin ta ongi. No uued tükid on ilusad, uued tükid on väga ilusad. Ja see ongi siis siuke firma nagu RR, jah, USAs on see, on ju. Ja nemad siis modifitseerivad originaalpumpasid, et oleks tootlikum. Ega siis tegelikult ei ole oluline ei kütuse rõhk ega õli rõhk, vaid oluline on alati, mis on selle pumba tootlikkus. Selle rõhu juures, millega me sõidame, siis oleks ka vaja, et oleks ka õli kogus, nii et no nii, varsti kukub alla või? No kõik on ikka korralikult kinni. Vana roostes auto. No mis aasta autos on? 94. Aga need jupid on olnud siin 3 aastat, ma pakun maksimum või? Ja sõit ongi rooste läinud, jah? Sakuri vaim. Aga näed, siit näeb ju palju rohkem, kui ma lootsin, et siit näeb isegi väljalaske kollektorit altpoolt, siit on mootorit ja mootor on täiesti kuiv, noh, täiesti kuiv. Nii peabki olema üks BMW põhja alt, nii et ühtegi tilka maha ei ole kukkunud. Aga teate, mul on teile üks uudis veel. Me ostsime endale turbopilli, ostsime endale sellise saksa, ei olegi saksa, see on Tšehhi turbopill, millega me siis hakkame kauba järgi käima ja meil on üks mure. Meil on mure kõikidele või siis palve kõikidele autodisaineritele või üleüldse sellistele huvilistele, kes suudaks meile disainida kujunduse auto külje peale. Ja võib-olla peakski välja kuulutama parima kujunduse konkurssi ja mõtlema välja mingisuguse preemia võitjale ja siis näitame ka seda kõigile teistele, nii et ma lähen selle auto juurde. Ja kes arvab ennem ära, kui ma sinna jõuan? Tadaa! No see on meie uus turbopüss nüüd. Sellega me hakkame kauba järgi käima, see hakkab nüüd parkima igal pool kaubanduskeskust ees. Ja temaga me siis sõidame ka niisama, kui on mõnda traktorit vaja tuunida või siis mõnda väljasõitu teha, nii et hakkate teda kindlasti linna peal nägema. Aga kõigepealt tuleb siia teha üks korralik disain peale. Õnneks on auto valge põhjaga, me jätamegi põhivärviks selle valge ja siia peale siis saab selle disaini kujundada koos meie logodega, võib-olla mõned brändi nimed, mida me siis maale toome ja et oleks uhkem sõita, siis ei oleks lihtsalt tavaline Škoda, nii et aga kõige tähtsam oli see, et miks see auto sai ostetud, sellepärast, et tal on kapoti all turbo. Aga subscribe, like, kommenteerige ja näeme jälle. Tšau!